Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dziś zachęcam Was do przygotowania jajek w koszulkach. Każdemu wydaje się, że to takie trudne. Tymczasem jajka w koszulkach wcale nie wymagają zbyt wielu umiejętności kucharskich. Wystarczy, że będą odpowiednio świeże. Dzięki temu podczas gotowania białko, bo gotujemy bez skorupki, nie rozpłynie się po całym garnku. Zaczynam od ugotowania jajek w koszulkach. W małym rondelku gotuję każde jajko z osobna. Jeśli masz duży garnek, możesz ugotować ich po kilka na raz. Świeży, umyty i osuszony koperek bardzo drobno siekam. Na patelni roztapiam masło, dodaję pokrojony koperek, lekko podsmażam przez około 2 minuty, doprawiam solą i pieprzem. Chleba tostowego przygotowuję grzanki. Na grzankach układam jajka w koszulkach ozdobione koperkiem, a całość polewam maślano-koperkowym sosem. Jajka w koszulkach gotowe. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.